083 6206 498. Okay. Yes, uyangifumana ke 083 6206 498. Okay. Yes, uyangifumana ke Facebook Siyavuya Hoboyi, ku-Twitter Siyavuya Hoboyi, ku-Instagram Siyavuya Hoboyi. Also ngiyacela ke khona i-awards endinominatwe kuzo zi-2 as awards. Ezokuqala zizalapha eCape Town. Xa uvota nje uthi kamva 133 ube sewuthumelela ku-45633. Yes mandiyiphinde kamva 133 ube sewuthumelela ku-45633. SMS ke i-cost yayo R1.50. SMS zasimahla zisebenzi. And then kube sekukhona ezase-Eastern Cape. Xa kuzo uvota uthi Siyavuya Hoboyi ube sewusithi best gospel composer. Uthumelele ku-45611. Wow, thank you so much. Siyavuya Hoboyi best gospel composer. Uthumelele ku-45611. Wow, siyabuyela kakhulu. Bukeli wethu lasana siyacela support man of God isidinile yeza ke lasana inethemba lokuba khona utshintsho oluzenzeka nivote 150 kala into abantu siyacela kakhulu. Information ayichazileyo, inamba zakhe, i-posters zokuvota zizovela apha on screen. Yaziba ubukele ngoku uzobona inamba zakhe nazi uyazibona apha ezantsi. Yonke into izokwenzeka njengomangaliso. Siyacela baphulaphula nababukeli bethu lasana isupport man of God isetsa kwami. Ucula ngendlela kumangaliso njengoba usiva ingoma edlala ku-background nguye utata. Qha ke ingoma mna endisikelele kakhulu endiqinisekileyo uba nabantu abaninzi bayasikelela yiyo yile ndiyidlalayo. Bye-bye ngalo mazwi. Thina sobabini sobona naxesha elizayo, same place same time. Bye-bye. I love you. Bless you.